Adik-adik sekalian yang berbahagia, khususnya yang saya hormati Ketua ISKI yang jauh-jauh hari mengundang ulun sehingga bisa hadir di sini. Alhamdulillah, sekaligus kita mengucapkan salawat dan salam kepada Baginda Rasulillah, ahli keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dengan iringan salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Pada hari ini, kita masih diberikan oleh Allah nikmat setelah nikmat iman, Islam, hidayah, dan taufik, yaitu nikmat panjang umur, kesehatan, kekuatan, kesempatan, dan kemauan. Sehingga berkah dari seluruh kenikmatan yang Allah berikan kepada kita, untuk yang kesekian kalinya kita masih bisa mengadakan, memperingati, dan menghadiri peristiwa yang tidak pernah terjadi sebelumnya dan tidak mungkin akan terjadi sesudahnya, yaitu peristiwa yang khusus hanya Allah berikan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang biasa disebut dengan Isra dan Mi'rajnya beliau. Dari peringatan yang kita adakan ini, mudah-mudahan bukan cuma sekedar kegiatan rutinitas tahunan, bukan cuma sekedar kegiatan untuk memperlihatkan penampilan dan ibu-ibu baju seragam, bukan cuma sekedar kegiatan ujar urang Banjar amun kada maadakan bakalan besupanan. Tapi tidak lain, mudah-mudahan dari peringatan ini ada manfaatnya, ada hikmahnya, ada barokahnya, dan ada ilmunya. Untuk kita jadikan sebagai pedoman, untuk kita jadikan sebagai bimbingan, untuk kita jadikan sebagai modal dan bekal kita di dalam menjalani kehidupan yang fana ini menuju kehidupan yang kekal abadi. Mudah-mudahan kegiatan yang kita adakan ini menambah ketakwaan kita kepada Allah, menambah kecintaan kita kepada Baginda Rasulullah, menambah hubungan silaturahim kita sesama umat, dan menambah wawasan keilmuan kita di dalam beribadah. Tidak lupa kita juga semoga Allah nantinya kemudian akan mempertemukan kita dengan Baginda Rasul, lalu beliau mengakui kita sebagai umatnya dan beliau memberikan syafaat kepada kita semua. Amin, amin, ya rabbal. Maka itihi bibinian ya banyaknya. Apa memang Bu Camat banyak jumlah ibu-ibu pada bapak-bapaknya? Itu bibinian banyaknya. Lalakian separuh hilang. Makanya bibinian tuh apabila ada acara kegiatan ini, weh, luar biasa. Bu, tolong jujur, jangan ada dusta di antara kita. Ibu sebelum ke sini ada kan nang kada beceramin? Wah, ada, ada. Inya ibu-ibu tuh tiga kali undangan, tiga kali ganti baju, empat kali ganti jua pulang. Pas yang kalima ujar nang laki, tulak ka undangan hari ini, Bu. Kada, napa dada baju. Nah, ida kaini nih bibinian di sana, bibinian sana, bibinian Tungkal. Cuman kada salahnya dari sini pindah ke Tungkal. Itu bibinian. Maka apabila kegiatan seperti ini, PHBI, Majlis Taklim, paling banyak bibinian. Makanya PKK bibinian, BKMT bibinian, paling banyak kelompok Yasin bibinian. Maka biar ada pengajian paling banyak bibinian. Nang paling banyak masuk neraka ujar Nabi kada konsisten. Kada konsisten, bepadah tadi bibinian, bibinian sakali masuk neraka, lalakian. Bu, sedikit ulun sampaikan, kanapa jar bibinian masuk neraka paling banyak, bukan kada ibadah. Sembahyang paling rajin bibinian dibandingkan laki. Bulan puasa banyak bibinian pada laki. Lalaki kan bulan puasa bisa mendustai bini. Biasanya jam 11 bulik bagawi nih, jam 8 bulik dah, dari jam 6 satangah. Umai kena bini, lakasnya bulik. Anu, ding ai, aku uyuh banar hari ini. Ai garing tuh jar nang bini. Mau ai nang, oh kada apa-apa jar nang bini, berabah sitah. Kaina zuhur kubangunakan, mendustai bini, padahal di kabun tadi tiga biji membantas nyiur anum. Ada nang kaitu, Bu? Ada lah. Laki siapa? Kenapa bapak ibu-ibu paling banyak masuk neraka, padahal kalau solawatan, kemudian apa, kegiatan pengajian, yasinan paling banyak? Jawabannya di dalam kitab Qurratul Uyun, likasrati isyanihinna li azwajihinna, karena perempuan banyak bukan tidak ibadah, tapi membangkang, menentang, tidak taat, berani dengan suaminya. Makanya ibu-ibu jangan berani dengan suami. Aku Pak Ustadz kada suah wani awan lakiku Ustadz ai. Aku tahu amun wani awan laki kada masuk surga. Bukan aku Ustadz ai nang wani awan laki, tapi lakiku tu nang takutan awan aku. Halo. Maka Pak lah, kasihan bini kita. Iih, jangan disariki tarus. Ini kada pemamaian ni minta ampun. Ih, jadi ada duit penghasilan julung semuaan awan bini. Nih Pak Kapolsek, ulun bi ada dapat rezeki berapa haja langsung julung awan bini. Nah, semuaan. Jadi nih nyiur keluar misalnya sini, sawit keluar, kemudian apa lagi nih, pinang keluar, ada 10 juta julung semuaan awan bini. Arai bini. Ini kada menjulung 100, 150 sehari kaya nang gawi bangunan ha. Mana cukup, mun nang habis gas, habis minyak, habis nang gula, kada cukup. Urang langsung julung. Nah, cuman Pak ai mun 10 juta ambil di 2 juta. Sebab ada bibini biar udah mengikuti duit, pahit bibir laki kada dapat duit rokok. Kada berokok naran. Mun bibinian ngalih ai inya. Ih. Tapi kada bibinian sini pang. Bibinian sana. Jamaah Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Orang banyak yang komentar, ngapa maadakan Isra Mi'raj di luar waktunya? Kada jadi masalah kan, cuman peringatan. Nang jadi masalah itu sembahyang subuh jam 8. Maadakan Isra Mi'raj, Maulid Nabi kah liwat bulannya, kada jadi masalah, insya Allah berpahala. Bukti urang maadakan haulan di Tungkal semingguan yang lalu masih ada. Haulan Guru Ijai. Wah, itu mun cerita Guru Ijai urangnya alim, bungas, bini ampat, kemudian sugih, suara mantap, semuaan ada hidin. Jadi ulun suah melihat hidin tatamu waktu bahari di Banjar, jar ulun mun ada nabi sesudah Nabi Muhammad, Guru Ijai pasti nabi. Kada ada cacatnya. Bini ampat, hidin mahiau ampat tu bini sakali, cuman kaampatnya datang. Hidin singkat cuman Fatmah, singkatan dari baampat sarumah. Makanya Bu lah, amun handak lakas masuk surga, handak lah Bu? Handak lah Bu? Handak lah? Mun handak izinakan laki supaya kawin pulang. Ujar nang bibini dedecan nah. Makanya supaya ibu tetap suaminya I love you my darling, dua hal perlu diperhatikan. Satu, jaga penampilan. Dua, servis dipertahankan. Ini mun tulak undangan kaya artis. Sakali hudah di rumah, jar nang laki maitihi bibir bini. Kaya urang handak bacakan surah Yasin. Urang Bu ai berpenampilan kaini. Jadi mun laki maitihi bini urang, tabal gincu, tabal pipi, jar nang laki, di rumahku tabal lagi pada nang itu. Pak, amun handak bini bungas jangan manjulungi nang pakaian awan nang peralatan kosmetik nang murah. Tukarakan nang mahal. Ini pipa nomor 4. Urang wahini dada lagi bibini tu skincare. Kemudian mun agan di sini ni Mirabella, anu Mirabella. Ini kada, gincu bahari nang diputar di bawah muncul di atas. Apa ada bibir dipalitakan ke sini belum sampai ke kanan patah, kada kawa main palit, main cungkil cuma lagi nah. Tu ketahuan atawa tu suah mencungkil anu tu gincu tu. Halo. Jamaah Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kita bulan ini masuk bulan Sya'ban. Salah satu doa yang dibawa oleh baginda Rasul di dalam doa adalah bulan Sya'ban. Kata Nabi dalam doanya, dan ini ada hadisnya riwayat Imam Ahmad. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana. Kemudian wa ballighna Ramadana. Ya Allah, ujar Nabi, berilah berkah kepada kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Apa pengertian berkah? Jar Guru Ijal, berkah tu ziyadatul khair, bertambah-tambah kebaikan. Amun beberkah dalam rumah tangga, insya Allah kada bakalahian. Amun beberkah anak, insya Allah patuh. Amun beberkah rezeki, insya Allah cukup. Makanya ujar Nabi, khairu rezeki ma yakfi. Sebaik-baik rezeki itu nang cukup, maraha kada sugih, yang penting cukup. Handak nukar mobil, handak beulah rumah, nukar kabun sawit, membiniakan laki bini kedua. Nah, kada cukup ja. Nya Pak ai lah, mohon maaf, bibiniannya bukan banyak kada keinginan kita. Kita penampilan nang kaya apakah itu nomor 19. Muha nang kaya apakah kada bungas itu nomor 17. Inya nang penting bibini ni nah. Bujur kan? Maraha lakinya randah yang penting, maraha lakinya lamak yang penting, maraha lakinya kurus yang penting, maraha lakinya itu kada bungas yang penting. Tuh, bibinian kesian banar kita lalakian nih. Jadi mau kita nih kada tapi banyak bebingking yang jadi masalah. Untuk apa aja bebinian? Wajah kayak artis, penampilan body atletis, tapi ternyata dompetnya tipis. Minta kepada Allah Nabi. Di bulan Rajab beberkah, di bulan Sya'ban beberkah. Kemudian bulan Ramadan minta kepada Allah supaya dipanjangkan umur. Nah, ini kan di Tungkal pian ampat anu ustad meninggal di bulan Rajab tadi. Ampat. Tahu nang kelima siapa kata? Ulun masalah nang umur tuh kada suah memilih pian. Tasarah pian badahulu, ulun badudi atau dibalik. Ulun nang badudi, pian badahulu kada jadi masalah. Salah satu amalan kata Nabi yang menyebabkan umur panjang napa? As-sadaqatu taruddul bala wa tatulul umra. Sedekah itu bisa menolak bala dan memanjangkan umur. Nih, umpat Iski. Kada usah banyak-banyak menjulungi tuh. Mun kadada duit 5.000, 10. Ah, ulun bapasan nih. Apabila pian kena umpat barang ai sebulan sekali ka 10.000, niatakan pahalanya awan kuitan nang meninggal dunia. Bahkan acara Isra Mi'raj dan Maulid Nabi paling bagus kita niatkan pahalanya untuk kuitan kita. Sebab apa? Yang mengadakan Isra Mi'raj kita, tapi mama bapak kita dapat pahala jua. Nang membangun masjid kita, niatnya urang tuha dapat jua. Ini kada Banjar bila bapangantinan kada handak beranu bertahlilan. Nah, pang ustaz ai pengantinan betahlilan, betahlilan tuh orang kematian. Mana boleh digabung orang mati wan orang hidup. Nang menggabung tuh siapa? Boleh leh betahlilan maka ketika anu pengantinan, boleh. Apabila pian betahlilan katuju sanang kuitan dalam kubur. Ni kada, kada betahlilan. Ujar nang mamanya dia nang di dalam kubur, uma ai anakku. Raminya memperantinakan anak. Iih, Sungai Salak diundangnya. Kemudian di mana tuh, di Sungai Luar diundangnya. Han, di apa lagi tuh yang di sana tuh, Sungai Gantang, Tembilahan. Rami nang datang. Cuman sayangnya kalumpanan awan aku. Padahal inya memperantinakan anaknya tuh menjual kabun nyiur tuh lima baris tuh ah. Oi, ingat awan kuitan. Nah, maraha 5.000, 10.000 tuh. Makanya mun batahlilan jangan behutang. Ini kada memaksakan diri banar. Boleh lah Ustaz amun kami betah anu mahauli kuitan bubur kacang. Boleh. Kada nyembelih hayam boleh lah Ustaz. Boleh. Umai, bubur kacang boleh, boleh. Cuman ulun bepasan, amun misalnya kita maadakan haulan kuitan, bubur kacang nang diundang hadapan rumah, belakang, kanan, kiri, ampat buah jadiam. Ini Sungai Luar diundang, urang Rumbai diundang, kemudian Tembilahan diundang. Sakali datang, kada semangat bulik. Nah, jar nang bini, napa bang makan dalitoy? Kada eh, jar nang laki, aku cak tahu kada datang. Napa maka kada datang, raminya urangnya, ada nang bemotor, ada mobil. Kada eh, jadi sakit parut. Sakit ai parut, abang tuh kebanyakan makan nang sambal tuh ah. Napang nang disambali amun bubur kacang? Ada nang buliknya takamih, yakin hako. Halo. As-sadaqatu taruddul bala wa tatulul umra. Sadaqah itu menolak bala dan memanjangkan umur. Kaina ada waktu kita bicarakan. Sedikit lagi nih. Kenapa Nabi tiga macam ini dimasukakan bulan dalam doa? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna fi Ramadan. Karena tiga bulan ini memiliki keistimewaan. Tasah muntung-muntung ulun, nah ulun nang nyambat. Mun istimewa biasa, astamewa. Amal ibadah sebelum bulan Rajab, kata baginda Rasul, satu dibalas 10. Artinya ini gaji pokok. Cakanya PNS atau P3K. Nih hati-hati P3K nih. Banyak di Tungkal bibinian P3K menggugat lakinya. Biasanya belum inya P3K gaji paling 700, lakinya gawian kene masih ganal laki, sakali P3 ganal laki, digugatnya lakinya. Syukuri laki nang ada, jangan diganti-ganti. Tapi tuha ustaz ai, malah laki tuha yang penting hidup. Maksudnya kada mati, kada mati, kada mati. Ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ma'basin faharamun 'alaiha raihatul jannah. Kata Nabi, ulun bahasa Melayu dulu. Perempuan mana saja dia minta talak dengan suaminya tanpa halangan syar'i, maka diharamkan mencium bau surga. Padahal kata baginda Rasul, surga itu perjalanan 500 tahun sudah tercium baunya. Tapi minta talak tanpa halangan syar'i, maka jangankan masuk surga, mencium baunya pun idak. Nah, siapa? Bibini minta talak tadi. Jadi mau ada laki nang kaya apa, kau syukuri apa yang penting. Nah. Masuk bulan Rajab, amal ibadah dilipat gandakan oleh Allah, satu dibalas 70. Masuk bulan Sya'ban, satu dibalas 700. Masuk bulan Ramadan, satu dibalas 1000. Yang sunat kita lakukan di bulan Ramadan nilainya sama dengan yang wajib di luar bulan Ramadan. Yang wajib kita lakukan di bulan Ramadan sama dengan 70 yang wajib di luar bulan Ramadan. Makanya ulun bepasan nih. Bu, bulan puasa senangi hati laki. Kata baginda Rasul, barang siapa, inilah kata-kata yang sampai saat ini saya tidak ketemu, belum jawabannya. Barang siapa? Ada yang tahu barang siapa? Menyenangkan hati suami di bulan Ramadan, maka Allah akan memberikan pahala seperti yang Allah berikan kepada Siti Maryam dan Siti Asiah. Laki minta ulahakan pembukaan, ulahakan dengan senang hati. Ini kada, ding, napa ulahakan dadar gulung? Nah, ada haja abahnya dibantas. Oh my. Awan laki waninya. Amun di sini Banjar sini siapa saja nano hiawannya? Pian di sini Banjar amun sesama dua laki bini napa hiawannya? Mas, napa lagi? Ayah, abang. Amun misalnya Bu Camat nih, awan lakinya hiawannya papa mama wajar. Nih laki gawiannya nah. Nang bini nah. Hiawannya papa mama ya ya. Ibu-ibu PKK sekecamatan Tampuling, wajar papa mama. Lah kalau di sini, mama mama, ya papa. Mama ada kegiatan ya, Mah? Ada, Pa. Apa tuh, Mah? Rencananya mau nyungkilkan pinang Haji Daud. Anjing nang handak bahira kada jadi, hancap mendengar. Amun misalnya hidin wajar, mama hiau belaki hidin, "Papa, papa." "Ya, Mama." "Ketinggalan kunci mobil, Pa." Wajar naik mobil. Lah, kalau di sini nang gawian tadi kaya ini nah. "Papa, papa." "Ya, Mama." "Ketinggalan kakait, Pa." Yang paling parah lagi, Pak anu nih, Pak Kapolsek. Basalawar handap nang laki keluar rumah, rambut nang bini bahayabangan, panggilannya Abi Umi. Ye, ye, ai. Amun kaya ini penampilan nah bedua nih, panggilan papa mama misalnya wajar, nang bini berjilbab, pakaiannya apangannya syar'i, nang laki kada suah berselawar handap keluar. Abi Umi wajar. Ini keluar rumah nang laki selawar handap, nang bini bahayabangan. Abi, Abi. Ya, Umi. Ih. Adakah di sini kaya itu? Nang mana urangnya, tunjuk, tunjuk, tunjuk. Salah satu amalan di bulan Sya'ban adalah bersedekah. Dan perlu diketahui, yang namanya sedekah itu tidak mesti dengan duit. Bisa bersedekah dengan harta, bisa bersedekah dengan tenaga, bisa bersedekah dengan ilmu. Kata Nabi, "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Siapa punya harta, hendaklah bersedekah dengan hartanya. Makanya pian biar ada di rumah tamu datang, lakas-lakas bersedekah. Napa? Sediaakan makanan minuman. Kaya ulun datang tadi nih, langsung sudah siap dah makanan. Ini kada, 2 jam bepandiran, hanyar batakun, "Handak nginum napa, Pak?" Ujar nang tamu, "Aku kada nginum, kada lagi, handak bulik cuman lagi nah." Apa kelebihannya nih? Apabila kita tamu datang, kita berikan sedekah walaupun cuman air. Iza jaa qaumun, iza jaa dhaifun ala qaumin jaa bi rizqihi, wa iza kharaja kharaja bi maghfirati dzunubihim. Tamu, kata baginda Rasul, kalau datang kepada suatu kaum, datang kepada keluarga, dia datang membawa rezekinya, pulang diampuni oleh Allah dosanya. Jadi amun tamu datang bagus, nang kada bagus tamu datang tarus. Ini pemalarnya minta ampun. Ujar Anas bin Malik, "Kullu baitin la yadkhuluhu dhaifun la tadkhuluhul malaikah." Setiap rumah yang tidak pernah dimasuki tamu, maka rumah itu tidak akan dimasuki oleh malaikat. Nyaman lagi Ustaz ai, kada bematian kami. Yang masuk itu maksudnya malaikat rahmat. Makanya bulan puasa hati-hati, kada bulan puasa hati-hati. Mandi wajib usahakan sebelum terbit fajar sudah selesai. Ini bulan puasa kada lawas lagi, mohon maaf nih. Yang makan minum sahur dalam keadaan JUNUB, belum MANDI, makruh hukumnya. You understand? Jadi kaya apa Ustaz makan sahur? Maka mandian nih ulun jam 3, jam 4, kada perlu. Ya, mun laki 50 tahun mandi masih nyaman, 75 tahun mandi ke kamar. Ada lah dua, korban kamar dua kali kejungkang tiga kali kating harat. Napa mati jadi asam urat kambuh? Supaya jangan makruh makan di bulan apa, puasa, ketika makan sahur dalam keadaan JUNUB, satu bau bebasuh, dua baudu. Setelah bebasuh, baudu, ayo makan minum. Jangan dibiasakan makan minum dalam keadaan junub. Ujar ulama, yurisul faqra, mewariskan hidup susah. Yang kaya bisa jatuh miskin, yang miskin bertambah miskin. Mun laki nang tahu nang apa, anu, nasi goreng, mandi dulu kena kumulahakan. Dua, makan sahur itu syaratnya jam 12-an lewat. Apabila belum jam 12-an lewat, walaupun dua piring, maka tidak dapat pahala sahur. Syarat sahur itu jam 12-an lewat. Jam 11 setengah dua piring habis, kada dapat pahala sahur. Tapi mun jam 12 setengah, jangankan sapiring nasi, satabuk banyu haja sudah dapat pahala sahur. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal cuma sataguk, apalagi mun dua taguk. Berakal semua. Itu dalam bab wudu, tangan dan kaki. Adapun telinga serempak. Amun tangan, nah. Mana ada urang kalau wudu mun di sumur, nah. Nah. Ada betakun, "Ustaz, amun bawudu kaya ini sah lah, Ustaz?" Sah aja pang, cuman yang paling bagus di atas. Makanya mau wudu, nah. Ada nang kaya itu tuh, nah. Menari aja. Ini masih ada nah aja. Nah, supaya ulun ka sini nah ada dibawa bulik. Nah, aja urang taimbai. Nah. Nyaman lah, Ustaz, mun ada keran. Di rumah tuh udah ada kerannya, Ustaz, ya. Jangankan kan pipanya aja kadada. Cintong. Ada kah cintong? Banyak gawe, Ustaz, banyak gawe itu nang banyak pahalanya. Ini kada, putanya kan, nah. Ada lagi nang parah. Baudu di sini nah, nah aja. Urang mangusap di mana tempat tumbuh rambut, walaupun kada berambut di tempatnya tuh sah aja. Ini kada, di sininya butak, di sini bau, nah aja. Urang di sini nah, asa biasa tumbuh situ tuh, kada tumbuh kada apa-apa. Ini kada baudu nah aja sebagian kepala. Jar ulun, wa, amun baudu jangan mengusap di dahi, wa ai, di sini sama ai jua aja. Amun sama caka di sini hana. Hah? Qala ba'dul ulama, "Man shalla jahilan bi kaifiyatil wudu'i was salati lam tasihha salatuhu wa in sadafal haqq." Siapa yang jahil, tidak mau belajar tentang tata cara wudu dan sembahyang, lalu dia sembahyang, maka kada sah sembahyangnya. Makanya disuruh kita menuntut ilmu. Cari menantu nang alim. Nah, ada cerita ulun dulu. Ulun hari ini kacau campur aduk nih, karena waktunya masalah sedekah. Ada dua laki bini bepandiran. Ujar nang laki, "Ding." "Napa, Bang?" Nya kada main papa mama sini. Wah, susah pang. Makanya mun kita susah jangan penampilan banyak gaya, woi. Apalagi depan rumah PKH besar tulisannya. Ini dah, awak urang susah, galang kaya halilipan, kalung kaya ular tadung, tulak undangan di tempuling, ujar nang tetangga sebelah, "Bukan asli dah tu ah." Jar saikung, "Tahu ai aku kada asli." "Napa ikam tahu?" "Inya nukar awan aku. 150 sebuting, belum lunas lagi tu, masih ada hutangnya 50 ribu." "Iya kah?" "Iih." Mun handak jua jangan dibawa ka sini, bawa ka tu Tembilahan, bawa ka Pekanbaru, urang kada tahu. Bawa ka Pekanbaru, umai jar urang Pekanbaru, ganal-ganalnya galang kalung urang Tembilahan nih, sugih-sugih nih ah. Iih, cuman jar urang Pekanbaru amun sugih-sugih, napa turun mobil mabuk. Sampai supan bener. Tulak ke mall, tuhuk mamicik-micik nang tempat pembasuhan pian batangan tuh, sebelum kita nah. Nah, makanya dipicik di depan. Dia tarik. Tampuling. Bau ustad ketimbang ustad babau. Anu, ayu haja nang lambini. Terserah andika haja dalam rumah tangga ni, pian pang sebagai raja, ulun sebagai perdana menteri. Keputusan ada di tangan raja. Rupanya waktu bepandiran ni tadi, ada anak muda lalu di samping. Lawas dah nang maintai anak hidin ni, kikira nang apa nih syaratnya, jujurannya berapa. Makanya bulan beisi anak bibini menerima lalaki nang lain tuh jangan mahal-mahal. Kesian nang bujangan. Inna a'zaman nikahi barakatan aisaruhu mu'natan. Kata Nabi, sesungguhnya pernikahan yang paling berberkah, yang paling enteng ongkosnya. Wahini ini nang maulah mahal tuh sebenarnya bukan makanannya. Nih, kambang-kambang tuh. Belamaran, bepelaminan. Maantar duit, bepelaminan. Kemudian apalagi pas hari H-nya bepelaminan. Mun makannya banyak orang menyumbang. Nya handak nang kaya urang bahari, amun sugih kada apa-apa. Ini memaksakan diri, heh. Dua dah cucu keluar balum lunas duit pelaminan. Ada nang kaya itu tak? Kada urang sini pang. Nang biasa-biasa deh, urang bahari pang. Biasa-biasa, mau ada kaina kursi mantap dah. Bujur papan handal, balubang-lubang pulang tu dimakan ngangat. Ditukupi awan nang kain panjang. Hanya 5 menit pangantin basandar, tiga ikung dah pipigit maigut di belakang. Apa kambangnya seperti kambang wahini kaini? Ada kambang asli diangkat, awan pot-potnya di higa pangantin diandak. Ya, kalihatan berahai tahi kambing dalam pot. Malam pertama pengantin kegatalan keduduanya, apa kada kegatalan kambang kaladi diandak di higa pengantin. Ya, biasa-biasa be bae, oi. Jangan banyak gaya. Bibinian ini banyak gaya betul. Dah, lanjut. Jam berapa ampih panitia? Oh, jam, belum jam 1 udah ada tembilahan. Jam berapa dah? Ulun kasih tadi nih alarm 1 jam 3 menit. Biasanya ulun ceramah masih 1 jam. Kasih 3 menit aja. Lebihnya tergantung Bapak Ibu. Kalau lebih 3 menit, lebih pada itu ulun ceramah, tahan, Bu. Bapak, kalau ulun ceramah lebih daripada 1 jam 3 menit, kuat? Bapak kuat, Ibu tahan, bisa dilanjutkan. Sebab kalau Ibu cuma tahan, bapaknya tak kuat, macam mana dilanjutkan? Nah, kada kawa jidin. Ai naran pang. Sakalinya lalu, oh, handak menantu alim. Duduk di hadapan rumah dua laki bini tadi ini, anu sia, anu patang-patang imbah bagawi. Nah, lalu anak muda sakali maitihi, nah, calon mintuhaan nih, sakalinya mangaji, nyaman diterima kena mun melamar. Makanya bulah amun jadi tukang lamar, tukang lamar urang, tolong muntung dijaga. Amun kada jadi, jangan cerita. Ini kada, dari mana malam tadi? Biasa lah, oh ya, menyatukan hati yang belum bersatu. Eh, mantap. Siapa nang pengantinan? Itu anak Pak RT. Dengan siapa? Anak Pak Imam. Jadi gagal. Ngapa gagal? Tak suka kah pihak perempuannya? Eh, pihak perempuannya suka betul. Malah dia duluan cepat-cepat berdatang. Di mana kegagalannya? Biasalah, ha. Berapa dia minta? Mintanya uang tak banyak, cuma 35 juta. Beras lima kampet, minyak lima geleng, tepung tiga sak, kemudian gula dua karung. Ini handak bepengantinan apa handak bedagang? Inna a'zaman nikahi barakatan aisaruhu mu'natan. Pernikahan yang paling berberkah, yang paling enteng ongkosnya. Jangan memaksakan diri. Amun sugih, ayu ha situ. Ulun bisi anak nih. Nih, dua bibini. Suatu saat mau ada melamar, walaupun inya 100 juta, mun kada bisa ngaji, ulun kada handak terima. Bujuran tuh. Heeh, 100 juta sekalipun kada bisa mengaji, kada pulang puasa tuh, ulun terima. Nang ulun terima rajin sembahyang, rajin ibadah, kemudian anak pondokan 200 juta. Napa? Bermasalah kah? Bungul banar milih nang 100. Nyata ada nang 200. Makanya bulah amun bajualan kita ini zaman aman dah, cerita ulun tunda pulang. Nya biar kada selesai kena tahun dudi pulang diundang. Oh iya. Wahini kita 2026, bukan 1980. Mun 1980 urang bajualan, nah, maambil nah. Nang mana lagi, Bu? Nah. Nah, urang wahini main kapit. Nah. Nah. Kada bakapit tangan babungkus. Ni kada, masih lagu lama. Ha. Nah, nah, nah. Bapa 5.000, biar bajauh nih aja. Nih yang bajujualan pacal nih, rambut ditukup. Ini kada batukup nah. Sakali bulik ka rumah ai jar nang bini. Gimana, Bang, nukar pacal? Biasa ai. Tuh dulu masih isap. Lain isap sini. Inya mun isap tuh sajin Banjar lah. Inya Banjar tuh mesti i-nya ada. Biar Maimunah, Imun. Safrah, Isap. Kemudian Zubaidah, Ibai. Inya urang Banjar tuh i, i, i. Inya urang Banjar tuh pai kada ngalih-ngalih kada bahari maulah ngaran anak. Bihari Senayan Saniah, bihari Selasa Salasiah, bihari Arba Arbaiyah, bihari Kamis Kamisah, bihari Jumahat Jumaiyah, bihari Sabtu Sabaiyah, bihari Ahad, mun bibini Ihat, lalaki Marahat. Dasar tuh. Iyalah. Sungguh pun ngaran kaitu bahari Banjar banyak nang jadi wali. Ngarannya kada ngalih-ngalih kada jadi wali. Walaupun kada sedikit nang jadi hantu. Halo. Ya, lanjut cerita aja langsung nih. Sakalinya mangaji lagu saka, saka napa? Saka handak. Ayat ngarado surah ngaramput. Ini besaing awan nang mangaji tadi. Dengarakan. Qalat sauman wa pisang manggala rabbah katana. Padahal bahasa Banjar cuman tuh ah. Qalat saum mantah pisang manggala rabah ka tanah. Coba dengarakanlah, dengarakanlah, qalat saum mantah pisang manggala rabah ka tanah. Cuman dibacanya batajwid kaya nang mangaji. Dengarakan, jangan tatawa dulu. Qalat. Qalat saum mantah pisang manggala rabah ka tanah. Mancuil nang bini, "Bang, Bang, ini calon menantu kita." Rupanya sama dua laki bini bungulnya. Makanya lah jangan kada belajar bahari bepantun, urang mandi, minyak mandi bepantun, tapi lain buah apa, bunga mawar, bunga melati, lain. Ini ulun jangan tadi bunga mawar, bunga melati. Ada lagi kah bunga nang lain? Ulun takurihing dah. Tadi beliau teh bunga jua lah. Ulun bunga mawar ada lain. Lain. Jalan anu apa ngarannya nih? Kada ingat pulang ulun anunya nih. Buah himpalam, buah kuini. Cakepnya mana, Bu? Buah himpalam, buah kuini. Diandak di dalam pati. Aku mandi jah subuh ini, imbah main malam tadi. Bingung malaikat, masa niat bepantun? Nah, inilah nisfu Sa'ban nih. Nisfu Sa'ban nih. Tolong nisfu Sa'ban ini. Karena itu haja banyak hafal. Dalam hati berniat, sahajaku berniat puasa esok hari mengqadha fardu bulan Ramadan serta puasa nisfu Sa'ban. Pahala qadha, pahala sunat nisfu dapat, qadhaan lunas. Boleh lah digabung, boleh. Tapi ada madahakan kada boleh, marah kada boleh. Kita boleh. Urang haji haja boleh gabung awan umrah. Haji napa? Haji kiran. Hai. Ini nisfu Sa'ban nih, puasa paginya, malamnya baca Quran. Jangan kada dua datang kita. Aku Ustaz ai handak ai baca Quran, yasinan malam tu aku udah bisa baca, kada jadi masalah. Yang penting tulak. Jadi napa? Dangarakan. Man istama'a ila ayatin min kitabillah kutibat lahu hasanatun mudha'afah. Barang siapa memperhatikan dengan seksama, mendengar dengan baik satu ayat dari firman Allah, maka dicatat oleh Allah kebaikan yang berlipat-lipat. Kada bisa baca Yasin, urang baca Yasin malam nisfu Sa'ban, malam Jumat, umpat tulak. Urang mambil Yasin, ambil jua. Urang mambuka, buka jua, walaupun halamannya kada sama. Urang hanya halaman 5, hidin 19 dah. Ya kawan, nggak apa-apa, maka lain halamannya, lain citakannya, tahu lah ikam. Makanya Al-Quran itu luar biasa, Pak. Kata Nabi, khamsun minal ibadah, lima macam yang dilihat saja sudah dapat pahala. Ulun cuma menyebut sebuting, dua, tiga, empat tu lain. Episode berikutnya. Wan nazaru fil mushafi, memandang kepada mushaf. Hebatnya Al-Quran, jangankan diitihi, diingkuti aja dapat pahala. Kenapa mengikuti Al-Quran dapat pahala? Syaratnya mengikuti Quran mesti berwudu. Makanya wudu tuh jangan sampai kita batal, usahakan, ulun usahakan kada batal. Sebab wudu itu luar biasa. Kata Allah kepada Nabi Musa, "Ya Musa, idza asabatka musibah wa anta ala ghairi wudu'in fala talumanna illa nafsak." Eh Nabi Musa, apabila menimpa kepada engkau satu musibah, musibah apapun itu, maka kau jangan menyalahkan orang lain, salahkan dewek. Ngapa tak baudu? Rupanya wudu menjaga daripada bala bencana selain kita bersedekah. Handak guring baudu, ujar Nabi, "An-naimu tahir kasaimil qaim." Orang yang tidur dalam keadaan berwudu, bersuci, dapat pahala siangnya dia puasa, seperti siangnya dia puasa, malamnya inya ibadah. Yang penting dua laki baudu, masalah kena terjadi offside, no way. Inilah wudu jar nang ulama kada batal. Urang guring mati, mati syahid. Makanya lah, apabila laki pian meninggal dunia tangah malam jam 2, handak dimandii, paginya jam 8 ditakuni imam nang mamandii, jangan dijawab. Bu, jam berapa suami meninggal? Jam 2.15 menit. Oh, jam 2.15 menit. Kenapa? Ada nang kutanyakan dengan ibu sebelum memandikan. Apa tuh? Anu, tapi ibu tidak marah ya? Oh, tidak. Apa? Anu, payah bilangnya. Bilang apa? Anu, jam berapa meninggalnya? Jam 2.15 menit. Oh, jam 2.15 menit. Anu, ibu tak apa-apa kan kalau ditanya? Tidak. Apapun itu akan aku jawab, sebab kebahagiaan suami aku adalah kebahagiaanku, penderitaan dia adalah penderitaanku. Anu, maaf Bu ya, iya, sebelum meninggal suami ibu, ibu sempat di malam tadi. Nggak usah jawab. Kenapa maka ada yang nanya itu? Kan aku mandinya dua kali, mandi Jumat, mandi jenazah. Orang meninggal dalam keadaan junub, mandinya cuma sekali, mandi jenazah. Ini kada ditakuni menjawab, sampai satumat. Umai. Yang tuha-tuha nih. Di dalam kitab Irsyadul Ibad dijelaskan apa kewajiban seorang istri kepada suami. Diletakkan paling atas, ketika suami mau tak boleh nolak kecuali dalam. Tapi aku harus ada tahu. Baru Tuhan marah. Perlu kita ke Palestina untuk membunuh Yahudi? Masuk kamar gelimpangan Yahudi 500. Ujar nang bini, "Bang, bang, kita bunuh yuk pulang Yahudi." Ujar nang laki, "Mun sakali lagi bukan Yahudi mati, abang ikam nih mati, tahu lah." Jamaah. Jam berapa dah? Belum lagi, belum. Setengah jam lagi. Haid, mati, belum sempat mandi, dimandi dua kali. Ya Allah. Ada pulang madahakan, "Anu Pak Ustadz ya, kalau kita datang bulan tak boleh ziarah kubur." Kata siapa? Boleh ya Pak Ustadz? Boleh. Apa yang baca? Salawat, zikir, tasbih. Baca zikir sejam situ, orang pada mengaji. Ada pulang boleh, "Anu Pak Ustadz ya, kalau dia meninggal dunia tak boleh kita berdekat." Iyalah, mun orang lain. Takana mama meninggal, awak bibini datang bulan. Kaya apa kada boleh, terpaksa aja jauh maitihi nang kuitan tadi nang meninggal nah. Untung nahap nih. Bujuran. Han. Boleh. Mencium pang bini, anu, mencium pang bini awan lakinya meninggal boleh. Ulun, ayo tu mamandi jenazah. Ayo jolo, siapa nah handak maanu nih, beparak nih. Handak mencium kada apa-apa anaknya atau anu nang napa bininya. Boleh lo Ustaz bini mencium laki nang meninggal, boleh. Asa laki surang, asa jang laki tetangga aja. Sekali datang ha mencium tiga kali aja. Ulun waktu itu berpikir di hadapan hidin, pang nyawa hidin mencium. Jar ulun mun ulun mati mencium kah bini ulun ya. Kesiannya ai. Boleh aja pang, mau kada boleh ya Allah. Wah ini kan banyak tuh tidak mengadakan akikah tak boleh berkorban. Siapa bilang? Boleh. Ada pulang madahkan biar seikung kambing untuk anak laki-laki kada boleh. Ah, tambah lagi siko, aku tak mau nyembelihkan. Ngapa siko cuma tak boleh, tak cukup. Ai, memang ada hadisnya Nabi. Amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an na'uqqa anil ghulami bisa bi. Pian nyaman tatawa, aku makan berpikir nah. Amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an na'uqqa anil jariyati bisataini mutakafiatain wa anil jariyati bisatin. Baginda Rasul, kata sahabat, memerintahkan kepada kami, hendaklah maakikahkan anak kalau laki-laki dua kambing yang sama, sama umurnya mun kawa, sama ganalnya mun kawa. Mun kada kawa kada apa-apa, yang penting umurnya 2 tahun ke atas. Anak bibini saikong. Hadisnya sahih, kada boleh diganggu gugat lagi. Tapi prakteknya ketika baginda Rasul mengakikahkan Hasan satu kambing, Husain satu kambing. Apa maksudnya? Maka dai ogi nah sedi bembe makesing, dua bembe makesing lada. Ujar urang Banjar, saikung kambing the best, dua kambing best of the best. Wah, itu bahasa Banjar tak? Jadi boleh aja. Inya ada akikah babak kaya apa binatang kurban. Kurban boleh unta, lembu, sapi, kambing bibiri, kambing biasa. Akikah itu jua. Boleh jua unta, ayu ha batujuh. Lembu, ayu ha batujuh. Kerbau, ayu ha batujuh. Kaya apa batujuh, Ustaz? Nang tuha-tuha kada diakikah, diumpatakan aja jua empat. Boleh aja. Nang boleh untuk akikah korban itu cuman binatangnya lima ni aja. Unta, kerbau, lembu, apa nih, bibiri, kambing. Rusa boleh dimakan, kada boleh untuk korban dan akikah. Kijang boleh dimakan, kada boleh untuk korban dan akikah. Cuma tolong diingat Bapak Ibu, kada semua kijang boleh dimakan. Kijang yang biasa bolak-balik tampuling, tambilahan, tambilahan, tampuling, jangan dimakan. Kijang itu pang makan toh. Nah, jadi hati-hati mah belajar di sini, belajar yang bagaimana sembahyang, sembahyang. Jangan panjang etekan. Banyak orang sebelum ibadah haji, nah mantap. Soal ibadah haji, no, bulik ibadah haji. Kawan apa maka haji maka bagoyang-goyang di Makkah orang bagoyang-goyang. Yang di Makkah bagoyang-goyang tuh mazhab siapa? Amun Syafi'i sekali itu aja. Nah, amun mazhab lain ya, Imam Malik. At-tahiyatul mubarakatuh shalawat. Oh, Imam Abu Hanifah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada naik lagi. Imam Ahmad bin Hambal. Biar tasambat ngaran Allah diangkatnya. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Biar tasambat ngaran Allah, Imam Ahmad bin Hambal. Imam Syafi'i nang mantap. Asyhadu an la ilaha illallah. Kada lagi bagerak-gerak, kada lagi turun-turun. Nah, mantap. Nah, tergantung ibu pilih mana, nang ka ini kah, apa nang ka ini, apa nang ka ini. Maksudnya talunjuk tak anu anggota dewan, talunjuk. Pilih yang mana? Imam Syafi'i nang mantap, bibir udah asyhadu an la ilaha illallah. Bertahan sampai selesai salam. Amun nang lain masih nah, masih nah. Ada nang mantap pamulaan, nah sekalinya. Dasar Imam Syafi'i nang paling mantap, udah kaini, kaini tu pang. Nah, pilih mana tadi, Bu? Nah, bagus. Maksudnya talunjuk. Talunjuk. Jangan ka lain. Jamaah Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, malam nisfu Syaban usahakan kita beribadah. Sebab nisfu Syaban, kata Atha bin Yasar, "Ma min lailatin ba'da lailatil qadri afdalu min lailati nisfi Syaban." Tidak ada malam yang paling afdal setelah malam Lailatul Qadar selain malam nisfu Syaban. Nomor 2. Sehingga malam nisfu Syaban disebut Lailatul Ijabah, malam diperkenankannya doa. Bah, jar pian, aku setiap malam nisfu Syaban minta sugih. Jangankan sugih, kabun ada haja tinggalam. Bu, apabila kita minta kepada Allah, pasti kata Nabi tiga macam akan didapat. Satu, akan dikabulkan. Tidak dikabulkan, diampuni oleh Allah dosa kita. Kenapa Allah tidak mengampuni? Karena tidak mengabulkan, karena mungkin ada dosa itu penghalang. Minta tidak dikabulkan, dosa dihapus. Yang ketiga, kada dikabulkan, disimpan di hari kemudian. Allah tahu, nih Allah kada magan dijulungi sugih. Nya mun sugih bukan datang lagi pengajian, nya jaga kadai cuma lagi. Bujuran. Makanya di balik kita susah ini, alhamdulillah masih bisa datang ke majelis taklim. Alhamdulillah. Jadi kita husnuzan dengan Allah. Malam nisfu Syaban berdoa. Kata Sayyidina Umar, aku lebih senang tidak dikabulkan oleh Allah doaku. Yang penting Allah mengasih kesempatan kepada aku untuk berdoa. Kenapa? Sebab doa adalah ibadah. Orang berdoa macam-macam bentuk. Ada nang kaya ini. Ada nang macam-macam nah. Apalagi mah ada nang kaya ini. Ada, tapi bukan orang sini, orang sana. Itihi tangan kanan, angka 18. Kiri angka 81. Coba periksa ada angka 18, 81. Amun kadada diragukan kemanusiaannya. Di dalam Al-Quran Allah menjelaskan, "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha." Allah memiliki nama-nama yang bagus yang disebut dengan Asmaul Husna, jumlahnya 99. "Fad'uhu biha," maka berdoalah, memintalah, munajatlah kepada Allah, sambat ngaran Allah nang 99, yang Rahman, yang Rahim, ya Hayyu, ya Qayyum. Supaya aja 99, simbol yang ada garis disampukakan. Makanya itihi gambar Guru Igai berdoa. Itihi gambar Guru Sapat berdoa. Itihi Guru Habib Umar berdoa. Bukan kada boleh kena, ayuha kaina. Cuma ada baras mana banyak kaini pada kaini. Amun minta kebaikan, naik ke atas. Amun kita minta tulak bala ke bawah. Ini tulak bala nah. Ada kaya Allah, banyak doa, Allah, banyak doa. Ini bukan tulak bala, tulak mobil. Nah, berdoa kada mandang ke atas, kecuali amun kita bawa ibadah wudu. Ibadah wudu sunat mandang ke atas langit. Apalagi lalakian bagus tuh. Di imbah wudu mandang ke atas. Amun masih bujur harus berganti. Makanya belajar urang sembahyang pasti ada jua nang salah. Waktu berdiri bagus. Sekali sembahyang jadi imam, Allahu Akbar. Kenapa bingkok nih? Apa maka bingkok? Lain amun urang sudah satuha, hidin berjalan aja kaya ini nah, badiri kaya ini. Amun hidin jadi imam, malah hidin kaya ini, Allahu Akbar. Jadi imam sah aja dah hidin kaya itu pang. Jangan dilurusakan. Nih bibinian nih amun sembahyang telekung jangan disujuti. Oh. Di bawah sini nah. Amun kaya ini kada sah. Nang bercadar, nang berapa, ayuha, amun sembahyang buka. Jangan beranu lagi, napa nih? Masker. Kita aman, insya Allah. Ada dua lagi, masker sembahyang. Baginda Rasul melihat ada sahabat sembahyang salnya menutup wajah, buka, perlihatkan wajahmu. Di sini ada ulama sembahyang. Nah, ini sembahyang masih ada, nah. Itu aja Nabi maling, paling maling tuh. Itu ke situ aja nah. Makanya ibu mau sembahyang tulak ke masjid, gak usah pakai yang mewah-mewah, yang biasa-biasa be. Ini begembaran bawa telekung ke masjid, Allahu Akbar, paling hadapan pulang tuh, Allahu Akbar. Mengganggu nang di belakang, Allahu Akbar. Mahal tuh ah. Halo. Ibu nanti sembahyang tarawih, anak yang kecil yang kayak gini daripada ganggu orang, tak usah pergi, di rumah bejaga anak. Kau ganggu orang, oi. 3 tahun bawa ke masjid, Allahu Akbar. Lalu di hadapan orang, orang tuh sarik dalam hati, di muntung deh kada, dalam hatinya, amun anakku kukibit tuh ah. Iyalah, Bang. Kan di rumah aja. Ayyuma imra'atin tusalli wa tasumu bi ghairi izni zawjiha illa kanat salatuha wa siyamuha li zawjiha wa 'alaiha al-ismu. Perempuan mana saja, kata baginda Rasul, dia sembahyang sunat, puasa sunat, tidak minta izin dengan suaminya, suaminya tidak redha, maka yang dapat pahala sembahyang suami, yang dapat pahala puasa sunat suami, istri dapat dosa. Contoh bulan puasa. Bang, iya. Nanti malam aku sembahyang tarawih, Bang, ya. Jangan. Ngapa, Bang? Anak kita kan masih kecil. Jadi siapa yang jaga? Abang lah yang menjaga. Jangan abang bena dapat pahala, Bang. Ndaklah juga aku dapat pahala. Pergi juga sembahyang, yang dapat pahala laki, suami, bini dapat dosa. Di rumah aja nah, maayun anak nah. Ujar laki jaga anak. Maka ulun, bini ulun ya, ini bini ulun pertama ulun ceritakan. Kenapa, ada masalah kah? Woi, ada masalah kah? Wajar amun laki tu bisi bini dua, tiga, empat, sebabnya mun anaknya saikung tatap inya, amun beanakan semua tetap abahnya saikung. Coba amun bibini ada betakun, "Pak Ustaz, ngapa kami laki-laki, kami perempuan tak boleh punya suami empat, sedangkan laki-laki boleh punya istri empat?" Ujar ulun, amun lalaki bisi bini ampat, kaampatnya baanak, jelas binnya bin nang saikung abahnya. Coba amun bini bisi ampat laki. Sakali lahir anak bingung Pak RT, ini bin siapa? Itihi ban inda nang putih kaya an bin laki pertama. Batis pancau kaya laki kedua, hidung mancung kaya laki ketiga, rambut keriting kaya rambut keempat. Mai, mana ada istilah hasil gotong royong? Dede. Ya boleh. Makanya syukuri laki yang, nah, yang penting. Nah, ini macam mana nih, sejam dah nih? Sedikit lagi. Bu, yang puasa sunat nih, yang muda-muda, yang belum pengantin, yang belum pengantin nanti pengantin. Nak puasa sunat bilang dengan suami, "Bang, iya, aku Bang ya nanti nak puasa sunat Senin atau Kemis." "Jangan." "Ngapa, Bang?" "Kalau aku tahilap-hilap." Ah, amun laki handak kada tahu siang ai. Inya nang pengantin hanyar, inya lain pengantin hanyar, pengantin lawas, kaya orang bisi Honda hanyar, Honda lawas tuh. Amun Honda hanyar, tasikit cuman ada nang lumpur, lakas mamalit. Nah. Tapi amun hudah nang 15 tahun Hondanya, jangankan lumpur, licak kada hiraninya lagi. Makanya nih hati-hati nih. Bisi laki, jangan wani awan, Bu, ibu disuruh oleh baginda Rasul beribadah saja kepada Allah tapi taat dengan suami, Allah ridha luar biasa. Dalil, al-mar'atu idza shalat khamsaha wa shamat syahraha wa ata'at zawjaha wa hafizat farjaha tadkhulu min ayyi babin sya'at min abwabil jannah. Perempuan, kata baginda Rasul, cuman sholat lima waktu tidak pernah sunat, puasa hanya di bulan Ramadan tidak pernah sunat, tapi dia taat kepada suaminya, menjaga kehormatannya hanya diberikan kepada suami. Meninggal dunia, mati dalam keadaan beriman, masuk surga, kata Allah, "Bu, silahkan ibu pilih, mau masuk surga yang mana, pilih dewek." Yang ngalih tuh taat tuh. Taat. Makanya, Pak, mohon maaf, masak bini kita kada wajib. Nyuci kada wajib. Batatapas kada wajib. Kewajiban istri kita dengan kita cuma siko. Apa? Taat dengan suami. Masak tidak wajib. Tapi kalau suami nyuruh masak, nyuci tidak wajib. Kalau suami nyuruh nyuci, nyapu tidak wajib. Kalau suami nyuruh nyapu, amun pian sugih, kaya Anang Hermansyah, lakinya Ashanty. Ashanty kada suah bemasak, Ashanty kada suah besesapu, Ashanty kada suah betatapas. Seperti permaisuri, bedosa kah Ashanty? Kada. Karena inya kada punya kewajiban, suaminya sugih, disediakannya pembantu semuanya. Mun kita bepembantu, nang kada bepembantu haja kada nukakan gelang, apalagi bepembantu. Urang sana. Amun pian dapat kaya Anang Hermansyah sugih sini ada pembantunya. Ulun bepasan, satu, carilah pembantu yang dia lebih tua pada ibu. Dua, carilah pembantu yang kecantikannya di bawah ibu. Jangan coba-coba pembantu itu kecantikannya 9,5, ibu 5,9. Kalau ini yang terjadi, maka rumah tangga ibu akan mengalami ku menangis membayangkan betapa. Indosiar aja hidin. Paham hidin nih. Film Indosiar nang ribut siapa lah? Nang ribut penonton. Apalagi bibinian, bungul banar. Coba dikacak tuh, tuh, tuh. Ih, hakunnya dianunya, mun aku kada. Pada inya main cuman ih, ih. Mangalah tarusnya situ. Panuntun nang sibuk. Napa jar nang laki? Tuh pang yat bungul banar anu, coba dilawan tuh, tuh, tuh. Ih, ih. Makanya urang laki jangan wani. Bu, pian bisi di hadapan rumah nih, nih. Apa ngarannya nih, jambu di hadapan rumah. Ada ambil sadakahakan pahala. Ini kada bemamai 2 malam. Siapakah ambil jambu kok, bah, jar nang laki, jambu nitu haja dipermasalahkan. Beharian bemamalaman. Nyaman ai abang bepadah kaitu, abang kada menanam, abang kada menjaga, abang kada memelihara, kada menyirami. Aku nang setiap hari ni, bang ai, sakali hudah pas handak kuputik, kubungkus, hilang. Aku kada rida. Mudahan bungkas parutnya. Jangan doa kita lebih ganal daripada kehilangan dosa. Padahal jambu cuman 5.000, doanya maka bungkas dosa. Janaki anu ridakan haja pang. Napang kada meridakan? Umai jar nang laki nang itu ha kada. Jadi mun tatamu napa? Kupukul. Wani kah? Wani jar nang bini. Aku jar nang laki maambil nah. Pukul. Oh, abang kah? Jalan-jalan ke Kapuas, singgah ke toko membeli keladi. Kalau bapak dan ibu belum puas, insya Allah lain kali ketemu lagi. Mohon ampun dan maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.